قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бир насигьат этеген заманда адамлагъа бир къолланмагъа тынч болагъан, рагьат болагъан затны гьакъында этсе, къардашлар, бираз адамлар сюе. О саялгъа гьар заман биз оьзюн кёп айтагъан, кёп эсгереген «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёзню гьакъындан болажакъ бугюн ваъза-насигьатыбыз. Бисмиллагьны гьакъындан сёйлей туруп, китапны еси бу Къуран аятны гелтире. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما. Жунайдул Багъдади бу Къуран аятны маънасын чече туруп булай айта: Аллагь гьакъ учун, гьакъ кюйде биз о Давуд алайгьиссалату вассаламгъа да, ону уланы Сулайман алайгьиссалату вассаламгъа да бисмиллагьны айтмагъа уьйретдик деп айтды дей. Ай, бисмиллагьны билдирген Аллагьу Таала Давуд пайхаммаргъа да, ону уланы Сулайман алайгьиссалату вассаламгъа да. Оьзге Къуранда Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وألزمهم كلمة التقوى. Аллагьу Таала олагъа борч этип, гьар заман даимчилик этмекни гёрсетди дей. Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан байлавлу болгъан сёзлени гьар заман айтсын деп айта. Ай, Аллагьу Тааладан къоркъмакъ булан байлавлу болгъан не сёз деп айтып, булай сорав берген заманда, бу Къуран аятны маънасын чече туруп, бир-бир алимлер айта: Аллагьу Тааладан къоркъмакъ булан байлавлу болгъан сёз «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёздюр. Эгер де инсанны къаркъарасында шо «Бисмиллагь» деп айтагъан сёзню гьар заман айтып турмакъ деп айтагъан бир хасияты бар буса, шо адамны къаркъарасында Аллагьдан къоркъмакълыкъны бир пайы бардыр деп айтып эсгере, къардашлар. Ай, Аллагьдан къоркъгъан адамны аламаты экенин билебиз, къардашлар, гьар заман шону авзунда бисмиллагь чыгъа буса. Бисмиллагь бек уллу сёздюр, бек баракатлы сёздюр, къардашлар. Бисмиллагь бар ерде Аллагьу Таала о ерге баракатны тийдирмей къоймасдыр. Ибну Аббас разияллагьу ангьу булай айта, къардашлар, разияллагьу ангьума, Аллагь разилиги Аббасгъа да, ону уланы Абдуллагьгъа да болсун. Бу къысгъача бу ара Ибну Аббас деп эсгерип геле. Ибну Аббас булай айта: ولا على شيء إلا باركنا عليه. Гьеч зат оьзюню уьстюнде «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёз айтылмас, Аллагьу Таала шо затны уьстюне баракатын салып тюгюл эсе деп айта. Адам уьйге гиреген заманда, къыргъа чыгъагъан заманда, ашамагъа гиришген заманда, бир ишге гиришген заманда, инсан не зат этсе де, Аллагьу Таала оьзю гиришген ишге Аллагь баракатын салар деп айта. Гьали кант этеген, арза этегенлер бола, олар баракат ёкъ уьйде, ожакъда деп айтып. Аллагьны кёп эсгере турса, шу бисмиллагь деп айтагъан калиманы кёп эсгере турса, оьзю де билмейген кюйде Аллагьу Таала оьзю гиришген ишге баракатын салмай къоймас. Али асгьаб, Аллагь разилиги огъар болсун, айта: لما نزلت بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагь деп айтагъан аят Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа тюшген заманда тавлар, ташлардан бир тавушлар гелме башлады деп айта. Тавлар, ташлар зувуллама башлады деп айта. Гьатта шондан гелеген тавушну биз де эшитдик дей. Ай, Маккада тура туруп, Али асгьаб айта болгъан, биз де эшитдик дей. Гьатта Маккадагъы капирлер айта болгъан. Олар Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сигьрусу шу тавлагъа да, ташлагъа да тийди. Тавлагъа да, ташлагъа да сигьру этип тура Мугьаммад пайхаммар. Сигьру этмесе, тавлардан, ташлардан шулай тавуш гелмес эди деп айта эди Абубакар. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: гьеч бусурман адам «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим» деп айтагъан сёзню айтмас. Шо «Бисмиллагь» деп айтагъан сёзню айтгъан заманда тавлар, ташлар, гавурлар, капирлер Аллагь гьакъында айтагъан сыпатлардан тазалай туруп, «Субгьаналлагь» деп айтагъан сёзню айтып тюгюл эсе, гьеч бусурман адам «Бисмиллагь» деп айтагъан калиманы айтмас дей. Шолай уллу зат, къардашлар. Бисмилланы айтмакъ булан Аллагьу Таала о инсанны дуасын къабул эте, къардашлар. Гьали биз барыбыз да билебиз, англайбыз. Бир кёп де шу гьакъда ваъза-насигьат да этилген. Дуа этме башлагъан заманда алгьамны, салаватны башланса, битеген заманда алгьамдулиллагьи раббил аламин салаватны охуп битирсе, Аллагьу Таала шу адам дуасын гери урмай, къайтармас деп айта. Шону йимик, къардашлар, бисмиллагьдан башлагъан дуаны къайтармас дей Пайхаммар алайгьиссалам. لا يرد دعاء أوله بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьдан башлагъан дуаны Аллагьу Таала къайтармас деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. О саялы алгьамдулиллагь салаватны башлайгъанда йимик, биз уьйренип къалайыкъ, къардашлар, шу бисмиллагь деп айтагъан сёзюнден башламакъны. Бир-бир алимлер айта, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим Аллагьу Тааланы уллу атларындан бириси де, исмул аъзамдандыр деп айта. Исмул аъзам — Аллагьны уллу атлары, оьзюню айтмакъ булан Аллагьу Таала гьар заман ону дуасын къабул эте, къардашлар. Шу бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёз исмул аъзамдыр. Гьар заман шондан башлагъан заманда Аллагьу Таала ону дуасын къабул эте. Къабул этмей боламы, къардашлар? Бу китапны еси бир ажайып хабарны гелтире дуаны къабул этмекликни гьакъында. Шу бисмилланы айтмакъ булан. Адам алайгьиссалату вассаламны кёп яшлары болгъан, къардашлар. Шону Къабил ва Гьабил деп айтагъан улан эки яшыны гьакъында, шону хабардан барыбыз да эшитгенбиз. Гюллемакъны гючлюгюне Къабил деп айтагъан Адам алайгьиссалату вассаламны уллу уланы оьзюню инисин, Адам пайхаммарны гиччи уланы Гьабилни оьлтюрген хабарны барыбыз да эшитдик, къардашлар. Гьали шу иш болгъан заманда اشتد الأمر على آدم. Къабил Гьабилни оьлтюрген заманда адам айтып болмас кюйде бек къыйын болду дей Адам алайгьиссалату вассаламгъа шу болгъан иш. Бир янына бир уланы намартлыкъ этип, асилик этип, Аллагьгъа къаршы чыгъа. Бир янына буса Аллагьу Таала оьзюне берген гёзлерини нюрю оьзюню авлет оьле, къардашлар. Бу иш болгъан заманда Адам алайгьиссалату вассалам бек къыйналды. Сонг Аллагьу Таала Адам алайгьиссалату вассаламгъа билдирди деп айта: «Сен топуракъгъа не зат айтсанг да, сени айтгъанынг этер шу топуракъ». Топуракъ оьзюню айтгъанын этегенин билген заманда Адам алайгьиссалату вассалам топуракъгъа буюрду деп айта: «Эй, топуракъ, шо Гьабилни оьлтюрген Къабилни сен ют», — деп айтып буюрду. Бу Адам алайгьиссалату вассалам буйругъуна тынглап, топуракъ Къабилни ютмагъа деп айтып айланагъан заманда, бу Адам алайгьиссаламны уллу уланы Къабил Аллагьгъа, бу уллу уланы Къабил тилеме башлады деп айта: «يا أرض، بحق بسم الله الرحمن الرحيم لا تهلكني». Гьей топуракъ, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзню арагъа салып сагъа тилеймен. Ярай буса, сен мени гьалек этип оьлтюрме деп айтып, бисмилланы арагъа салып, башлап Аллагьгъа да, сонг топуракъгъа да айтып тилей. Бу калималаны айтгъан заманда Къабил деп айтагъан Адам пайхаммарны уланы, Аллагьны янындан бир тавуш гелди деп айта, топуракъгъа буюра туруп: «يا أرض, гьей топуракъ, сен шону ютма, къой», — деп айта. «Сен шону ютма, шо бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзню арагъа салып тилеген саялы сен шону ютма», — деп айтып, Аллагьу Таала янына буйрукъ гелди. Шо бисмилланы баракатындан Аллагьу Таала шогъар болагъан наказаниясын, акъубасын артгъа теберди, оьлтюрмей эди Адам пайхаммар, шо Къабилни. Оьзге хабарда, къардашлар, Муса алайгьиссалату вассаламгъа бир керен Аллагьу Таала айтып билдире: «إني كنت أكرمت أمة محمد صلى الله عليه وسلم». Я Муса алайгьиссалам, мен о Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умматындагъы халкъны уьч тюрлю сыйлы атлар булан сыйладым деген. Мени уьч тюрлю сыйлы атым булан сыйладым деп айтды. О заман Муса алайгьиссаламгъа айта, Аллагьгъа айта: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, сен Мугьаммад алайгьиссаламны умматын сыйлагъан, о не сыйлы атлар?» — деп айтып сорагъан. О заман Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم». Ай, бисмилланы ичинде Аллагь, Ар-Рагьман, Ар-Рагьим деген Аллагьны уьч аты бар. Шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматына халкъны шо мени уьч де атым булан, ай, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим деп айтагъан сёзюмден мен шоланы сыйладым деп айтды. Бу Аллагьу Таала Муса алайгьиссалату вассаламгъа булай хабарлап билдирип турагъан заманда, Муса алайгьиссалату вассаламны къырыйында бир сокъур гиши болгъан. Бу сокъур гиши Бисмиллагь деп айтагъан калиманы сыйлылыгъын англагъан заманда Аллагьгъа ялбарып тилеме башлагъан деп айта: «Я Рабби, Есим Аллагь, шу сыйлы болгъан, шу Мугьаммад алайгьиссаламны умматын сыйлагъан Бисмиллагьир Рагьманир Рагьим деп айтагъан сёзню арагъа салып сагъа тилеймен, гьей Аллагьым. Мени гёзлерим гёрмей, мени гёзлерим гёреген эт дагъы, Аллагьым», — деп айтып тилей. Бу гёзлери гёрмейген гиши бисмиллагьны арагъа салып Аллагьгъа тилеген заманда, тилеп де битмей де, артындан Аллагьу Таала о адамны гёреген этип тура. Шолай сыйлы, къардашлар, сыйлы сёз шу бисмиллагь деп айтагъан сёз. Гьали бир имамлар арасында бар, алгьамны охугъунча алдын бирлери айта, имам Шафии мазгьабда инг алгьамны охума борч деп айтып, бирлери суннат дей. Суннат деп бирлери охумай къоягъанлар бола, къардашлар, алгьамны алдында бисмиллагьны. Бир-бир имамлар айтгъан сёзю бар деп айтып, суннат деп айтып охумай къоягъанлар да бола. Агъа, шугъар байлавлу хабар гьали мен айтма сюеген зат. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны умматына, халкъны этген, къылгъан намазларыны савабыны авурлугъун тергер деп айта. Мизан терезеге бир бусурман адамны бир къылынгъан ракаат намазы болур деп айта. Дагъы да башгъа адамда 1000 къылынгъан ракаат намазы да болур деп айта. Экисин де бир-бирине урушдурагъан заманда бир ракаат къылынгъан намаз савабы артыкъ болур деп айта. О заман ахыр къыямат гюн болгъан заманда бу 1000 ракаат намазны еси тамаша болуп, ажайып болур деп айтар. Мен 1000 ракаат намаз къылгъан эдим, бу бир ракаат намаз къылгъан эди, мунуки артыкъ болду къылгъан намазгъа болгъан савабы. Шону маънасы недир деп айтып, ажайып болуп, тамаша болуп айтар дей. О заман Аллагьны янына буйрукъ болуп, олагъа билдирир деп айта. Бу алгьам намаз къылагъан заманда алгьамны алдында бисмиллагьны айтып охугъан эди. О саялы бисмиллагьны баракатындан болагъан савабы да шулай артыкъ болур деп айта. Абу Гьурайрадан гелген гьадис, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Я Абу Гьурайра, намаз болагъан савабны, айрыча савабны язып турар», — деп айта, намаз жувуп битгинче. Янгы къошулгъанлар оьзюню агьлюсюне бирче болагъан заманда бисмиллагьны айтса, башласа, кирингинчеге малайиклер шо бисмиллагьны айтгъан саялы болагъан чакъы савабны язар деп айта. Шо бисмиллагьны айтгъан саялы шондан яш да болуп къалса, шо яшы болуп, шо яшдан сонг гелеген яшларыны яшларыны яшлары болуп, шолар нечакъы болажакъ шондан гелеген тайпа тухуму? Гьарисине, гьар алгъан пусуну санаву чакъы савап болур деп айта шо бисмиллагьындан янгы къошулгъан адам. Шулай баракат болур, баракат салыр Аллагьу Таала шо ожакълагъа, гележегине деп айта. Ибну Масъуддан гелген, къардашлар, бу бисмиллагьны гьакъындан сёйлей туруп булай айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Ман къараа бисмиллагьир рагьманир рагьим», ким бисмиллагьны охуса, бисмиллагьны айтса, Аллагьу Таала шо адамны авзундан чыкъгъан гьар гьарпына 4000 савап язар, 4000 гиччи гюнагьларын сибирип тайдырар, 4000 керен даражаларын женнетде артдырар деп айтды. Ай, бисмиллагьны ичинде 19 гьарп бар, къардашлар. 19-ну 4000-ге артдыргъан заманда 100 мингге ювукъ болуп токътай да, къардашлар. Почти 76 минг болуп токътай. Ай, 76 минг яхшылыкъ да яза, 76 минг гиччи гюнагьларын сибирип тайдыра ва 76 минг керен шо адамны даражасын артдырар деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бисмиллагь деп айтагъан сёзню айтгъан саялы. Бисмиллагьны сыйлылыгъыны гьакъын эсгере туруп, Али асгьаб разияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди: «Инна лиллагьи таала даран фил жаннати юкъалу лагьа дарун нур. Куллу шайин халакъагьу Аллагьу таала фигьа мин нур, ва гьия фил гьаваи лайса лагьа тарикъ». Аллагьу Таала женнетни ичинде бир уллу абзарны, уллу къалалар тикгендир деп айта. Аллагьу Таала шо уьйлени, шо абзарны, шо къалаланы ичинде, шо къалалар болуп, абзар болуп, гьар затны Аллагьу Таала бир нюрден яратды деп айта. Ерден, топуракъдан болуп, ону ичине гирмеклик ёкъдур деп айта, гьавадан учуп гирип тюгюл эсе деп айтып эсгере. Булай сёйлеп турагъан заманда асгьабалар Пайхаммар алайгьиссаламгъа айтды дей: «Эй, онда гирмеге, сокъмакъ ёлу ёкъ буса, гьавадан буса, огъар нечик гирип бола?» — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, женнетге гирген заманда «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан сёзню айтса, Аллагьу Таала шо адамгъа учмагъа деп айтып пагьму да берип, учуп барар шонда деп айта. Намрут пайхаммарны хабарын, къардашлар, биз эшитгенбиз алда ерде ваъзалар, насигьатлар эте туруп. Намрут деп айтагъан зулмучу пача болгъан, къардашлар, Фиръавн йимик. Оьзю Ибрагьим алайгьиссалату вассалам заманында Ибрагьим пайхаммарны яллатмагъа сюйген. Гьали бу Намрут деп айтагъан пачаны, къардашлар, къызы болгъан деп айтып эсгере. Гьали Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны яллатмагъа деп айтып айланып турагъан заманында атасыны янына гелип, бу къызы айтды дей: «Гьей атам, я абати, гьей атам, ярай буса мени шо Ибрагьим алайгьиссалату вассалам яллап тура, шону къырыйына барып, шогъар къарамагъа къой, шону янына бармагъа сюемен», — деп айтып, атасындан изну талап этди дей бу гиччи къыз яш Намрутдан. Баягъы яшы, баласы айтгъан заманда отказ этип болмагъан буса да, ярай, бар, къара деп айтды дей, ихтияр берип. О заман бу Намрут пачаны къызы яллап турагъан, уллу отну ичинде яллап турагъан Ибрагьим алайгьиссалату вассалам янына баргъан заманда бек ажайып, бек тамаша болду деп айта. Шонча гючлю яллап турагъан отну, от бу Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны биширмегенин гёрген заман, бек тамаша болуп, бу къыз айтды дей Ибрагьим алайгьиссалату вассаламгъа: «Сени, кайфа ла тухаррикъука ннар? Сени нечик бу яллап турагъан от нечик биширмей?» — деп айтып сорады. О заман Ибрагьим алайгьиссалату вассалам айта: «Эгер де инсанны авзунда «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан сёз болса, юрекде Аллагьу Тааланы танымакълыкъ да болса, о адамгъа яллап турагъан от биширмес», — деп айтды. Бек тамаша болуп, бу къыз дагъы экинчилей Ибрагьим алайгьиссалату вассаламгъа айтды дей: «Мен де сени къырыйынгъа гелип олтурмагъа сюемен, магъа ярармы шонда гелмеге?» — деп айтды. О заман Ибрагьим алайгьиссалату вассалам бу гиччи къызгъа айта: «Къули, къули ла илагьа иллаллагь ва Ибрагьим расулуллагь». Сен мени къырыйыма гелип олтурмагъа сюемисен, сен айт: къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ оьзюню болмакълыгъы гьакъ болгъан, герти болгъан бир Аллагьдан къайры. Ва гьакъ кюйде Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны Аллагьны элчиси деп айтып, иман шагьадат гелтирип, сен бусурман болсанг, шо заман яражакъ мени къырыйыма гелмеге деп. Бу Ибрагьим алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлер муну юрегине асар берип, къардашлар, бу къыз да «Ла илагьа иллаллагь, Ибрагьим расулуллагь» деп айтгъан калималаны айтып, ислам динни къабул этип, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам янына гелип олтурду деп айта, бир-бир охугъан адамлар айтгъан сёзге гёре. Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны этин яллап турагъан от биширмеген йимик, бу къызны да этин де биширмей эди. Бираз заман Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны къырыйына олтуруп, атасыны янына къайтгъан заманда бу гиччи къыз, баягъы англамай болгъан буса ярай да маънасын ону-муну, бу атасына айта: «Я атам, мен шулай Ибрагьим алайгьиссаламны янына баргъан эдим, шулай ажайып болуп, ажайып ишлени гёрдюм. Ону от биширмей эди. Мен огъар сорагъан заманда о да магъа айтды: эгер де бусурман болсанг, сени де биширмежек, мени къырыйыма гелип олтуруп болажакъсан деп айтып, мен «Ла илагьа иллаллагь, Ибрагьим расулуллагь» деп айтгъан калиманы айтып, мен де шону къырыйына гирип олтуруп, ислам динни къабул этип чыкъдым», — деп айтды. О заман Намрут деп айтагъан пача бек ачувланды деп айта. Бу да Фиръавн йимик бек зулмучу, бек яман адам болгъан. Бек яман гючлю кюйде ачувланып, оьзюню къызы деп айтып, къызына да къарамайлы, гючлю кюйде, адам инанып болмай кюйде гючлю азап берме башлагъан деп айта. Гючлю кюйде бугъар, муну къыйнамагъа башлагъан. Муну къыйнап турагъан заманда Аллагьны янындан буйрукъ болуп, Жабраил алайгьиссалату вассалам йибер деп айта, шо къызны алып, къутгъарып, Ибрагьим пайхаммарны янына гелтирсин деп айта. Арадан заман гетген заманда, бу Ибрагьим пайхаммарны янында хыйлы туруп, арадан гетген заманда Аллагьны янындан буйрукъ болуп, бу къызны да Ибрагьим пайхаммаргъа берген. Шондан тувгъан яшлар да, мунда айтагъангъа гёре, 20 наби пайхаммар да тувду деп айтып эсгерте. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатны барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Гьар заман Аллагь булан турайыкъ, Аллагь булан бирче болайыкъ, къардашлар. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Гьали ахырда айтма сюеген бир-эки сёзюм де бар, къардашлар. Гьали шунда бир алдагъы жумаларда бир гиччирек масъала салынгъан.